من فکر میکنم که زندگی کلان از یعنی هوا و عشق عبارت از اون نفری که اگر عشق در وجودش نباشد فکر میکنم که انسان سالم نیست و عشق آدم فکر میکنم از عشق خداوند سر میشود. باید عاشق خداوند باشی. اگر عاشق خداوند باشی یعنی زندگی را میفهمی، این وجود و این هستی را احساس میکنی و عشقی یعنی عشقی باید پاک باشد همیشه و عشق یعنی زندگی میگن دل را نزد خود خواندم و گفتم ترک عشق ورزی کن. گفت اگر عاشق نهی در زندگانی و دنیا آمدی یا نه چی دانی. ассалому алайкум ҳамватанони азиз ва он нафарое ки муштарии ҳунарманди шинохтаи Садриддини Наҷмиддин ҳастед. Садриддини Наҷмиддин имрӯз зодрӯз дорад. Садриддини Наҷмиддин 19 январи соли 1980 дар шаҳри Душанбе ба дунё омадааст. Номи ӯ бори аввал соли 1997 дар як озмуни бахшида ба овозхони ҷавонмарг Караматлои Қурбон вирди забонҳо шуд. Садриддин дар он даврон бо сабки Караматлои Қурбон тарона мехонд ва то ҳол худро парвардаи мактаби ин овозхон мешуморад. ман низ Садриддинро аз даврае ки дар радиои Тоҷикистон кор мекардам мешиносам. таронаи қаблии Садриддин Наҷмиддин бо номи намеша моҳи апрели соли 2018 дар интернет нашр шуд ва он таронаро то имрӯз беш аз 10 миллион 800 ҳазор нафар тамошо карданд. Садриддини Наҷмиддин имрӯзҳо дар амрико аст ва дар ҳамон ҷо зиндагӣ мекунад. сурудҳои Садриддин дар вирди забони хурду калон аст ва дар тамоми давлатҳои дунё Садриддинро дӯст медоранд, ба тӯйҳояшон даъват мекунанд дар шаҳрҳои хориҷи тоҷикон. ва мо имрӯз Садриддини Наҷмиддинро бо зодрӯзаш табрик карда барои ӯ саломатӣ, умри дароз, тани сиҳат ва тамоми хушиҳои зиндагиро таманно дорем. Садриддини Наҷмиддин зодрӯзатон муборак бошад. چشم را سرمت کردی زلف را عطا زدی خمر رو زدی زخم دلم باز کردی وانگه رفتی و آهنگ دیگر ساز کردی وانگه رفتی و آهنگ دیگر ساز کردی زندگی پختگان آید صدای
خورش از مردمانی خاکیزم چوکوزی مرگی آدم رو خیاستی سرابازی من از انجو خیزم سرابازی من از انجو خیزم سرما کردی بامورم سرما کردی بامورم سرما کردی چشم را سرما کردی زلف را غزلی خبر رو زدی زخم دلم باز کردی وانگهی رفته بای یه دگر ساز کردی وانگهی رفته بای یه دگر ساز کردی همان خالی بری رویت منم همان آرنجی خوش بویت منم چرا به اودمی داری بسرا بزن تیره که آویت منم بزن تیره که آویت منم سرما کردی بامورم سرما کردی بامورم سرما کردی چشم را سرما کردی زلف را غزلی خبر رو زدی زخم دلم باز کردی وانگهی رفتی بای یه دگر ساز کردی وانگهی رفتی بای یه دگر ساز کردی وانگهی رفتی بای یه دگر ساز کردی وانگهی رفتی بای یه دگر ساز